Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Salam alaikum wa rahmatullah. Salam alaikum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eski son kler la, bann frer, bann ser? Salam alaikum. Eski son kler, bann frer, bann ser? Eski son kler? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. فلا أقسم بمواقع النجوم، وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم، في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا لهو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Bon, kom dabitid, premie pwin dan nou leson, se qiraat al-Quran, lektir Quran. Nou fini dan soura Al-Waqi'a, ayat 75 ziska lafin soura Waqi'a 96. Inshallah, zot gagn lokazion. Li enn devwar lor nou ki nou reviz, nou al chek tradiksion ki sa bann ayat la pe dir. Deziem kiksoz, se, kouma zot kone ki dan lemond mizilman e non mizilman, savedir ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lamazorite ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn gran poursantaz, zot pe selebre laniverser. Nou bizin dir, se laniverser, nou pe selebre laniverser nesans Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sel kiksoz ki, komanter ki mo ena pou fer lor la, se ki, seki mo pe remarke, nou'nn ariv dan 2020, savedir bann savan ki, tou sa bann savan ki siport sa selebrasion la, zot ankor pe tir prev. Inn ariv 2020, pe ankor tir nouvo prev pou prouv lexistans sa selebrasion la. Sa pwin nimero 1, li demann a reflesi. Pwin nimero 2, se ki, kan nou get halat ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kan nou get halat nou ummat, e kan nou get selebrasion avek ferver ki bann mousalman pe selebre Yawmun Nabi, savedir li konfirme ki nou ummat, nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, pena dout ladan. E dayer, lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, se enn roukoun dan nou iman. Savedir si enn dimoun li pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn mousalman. Enn dimoun ki pa kontan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pa enn mousalman. Aster li res a tradir sa lamour la an aplikasion, inplimantasion de se lansegnman. Alor, se la, se sa nou tes. Nou tes pou nou prouv sa lamour ki ena dan nou leker pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se par inplimant lansegnman de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. E sa verifikasion la, li trouv dan Koran, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura 3, verse 32, "قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Si zot kontan, si zot proklame ki zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Sa se enn baromet ki Allah finn mete dan Koran pou ki nou verifie kantite lamour ki nou ena pou Allah subhanahu wa ta'ala dan nou leker, par swiv lansegnman de nou Habib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo finn explike dan khoutba zordi, so task, so profesion, so duty, se pou ansegn insan kouma pou vinn enn esklav sinser pou Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, setadir kouma pou realiz premie parti nou kalima, kan nou dir ashhadu an la ilaha illallah, savedir nou pe dir ki nou pe temwagne ki nou bizin vinn enn serviter sinser zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, e kan nou dir wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nou pe temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se le sel fason ki pou amenn nou ver Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Alor, kestion ki mo pou poze, e mo pou les lamas reflesi, eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, ouswa nou kontan nou imam plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, ouswa nou kontan nou group plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, oubien nou kontan bann muhaddithin plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, oubien nou kontan bann oulama plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, ouswa nou kontan nou pei plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, ouswa nou kontan nou fami plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, oubien nou kontan nou lakaz ki nou finn aranze, nou finn fer sakrifis 20 an pou nou dekor nou lakaz? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, oubien nou kontan nou lakaz ki nou finn aranze plis? Eski nou kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis, oubien nou kontan biznes ki fer nou rat nou bann obligasion anver Kitab Allah Azza wa Jal e Sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Sa se enn refleksion ki mo pou kit sa ouver. Sakenn parmi nou, li al gete ki kantite dan so lavi li ena prezans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so taalim, prezans Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, so instriksion, ke dan ki kantite ki li ena so imam, so instriksion, e ki kantite li ena Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so instriksion. Alor, enn frer, li fer zefor, li al asize 24 er, li al fouye pou li amenn enn prev ki Ibn Hibban, Ibn Hibban, enn alim hadith, li'nn al kot kabar, li'nn al dimann dua. Alor, sa apel sa fer zefor pou ansegn oummat sunna. Sa apel sa sunna. Sa nou sunna, sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Enn lot dimoun, li vinn an piblik, bann gran orater, bann allama ki ena dan nou pei, bann ki challenge oummat an antie, zot vinn devan lamas pou zot dir ki ete, pou zot dir ki dan 1000 Hijri, Al-Alousi inn dir. Sa nou pe dir, nou, nou pe dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, kan ti ena gran problem, li ti pe presipit ver salat. Kan ti ena gran problem, li ti pe dir, La ilaha illallah, Al-Alimul Halim, La ilaha illallah, Rabbul Arshil Karim, La ilaha illallah, Rabbus samawati wa Rabbul ardi, wa Rabbul Arshil Azim. Aw kama qala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sa se lansegnman nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Lansegnman nou Habib sallallahu alayhi wa sallam a so tifi, Ya Fatima, to pe fer konplint de lafiev, de lafatig. Alor, mo finn ansegn twa enn dua, kifer to pa dir li? Mo'nn bliye, ya Rasoulallah. Mo'nn bliye, o mo papa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam re-ansegn li sa dua la. Ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, wa la takilni ila nafsi tarfa, wa aslih li sha'ni kullah, wa la takilni ila nafsi tarfata ayn. Sa se lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aster oummat li swazir. Nou pa pou kapav fors dimoun ouver lapwatrinn dimoun pou met iman, ouver servo pou met konpreansion. Seki nou kapav fer, nou fer tou zefor pou prezant din Allah subhanahu wa ta'ala avek lasazes, e nou demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li ouver leker tou bann mousalman pou nou swiv Kitab Allah Azza wa Jal e Sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki limem li finn dir, kan dan Hajjatul Wada, li finn dir, qad taraktukum ma i'tasamtum bihima lan tadillu abada. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, mo finn kit pou zot de kiksoz, zot trap li for, zame zot pou egare, Kitabullah wa sunnati, setadir liv Allah subhanahu wa ta'ala e sunna de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam. Oummat li obligatwar. Ninport ki alim ki ekoute, ninport ki maulana ki ekoute, ninport ki allama ki ekoute dan lemond an antie, ninport ki lekol de panse ki ete, li poz de kestion. Eski seki ou pe explike, se sa sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Poz li sa kestion la, fini. Sa li ou devwar, ou devwar sa. Konbien fwa mo pe dir, ena devwar alim pou li ansegn nou sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ninport ki mazhab ki ete, ninport ki lekol ki ete. Enn dimoun anvi explik asma wa sifat, amenn iman lor Allah, so bann non ek so bann atribi, nek poz li enn sel kestion. Eski seki ou pe dir la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir? Non, Rasoul pa dir, jazakallah khair. Ou bann ki pe ekout mwa, bann frer, bann ser, se zot responsabilite pou poz kestion avek ninport ki savan ki ou ena iman lor li, ninport ki savan ki ou krwar dan li, ki li enn dimoun ki per Allah, li enn dimoun ki ena konesans, li enn dimoun ki pou reponn ou par kitab avek sunna, ou poz li kestion. Ninport kisannla ki ou krwar dan li, ki eski seki ou pe dir la, se sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam oubien non? Si li dir wi, ou responsabilite, lerla aret lamem. Par kont, vini, vinn lor mikro, fer challenge, lev li for, amenn 500 liv, koz arab, koz angle, koz franse, koz sinwa, tousala pa pou servi kot Allah subhanahu wa ta'ala. Enn sel kiksoz pou servi, se nou ansegn dimoun din Allah azza wa jal, ki trouv dan kitab Allah azza wa jal e sunna de Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. E sa responsabilite la, li tom lor ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot trouve kouma ummat reini kan Lafrans pe abiz lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kan Lafrans pe abiz lor Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se eski sa pou diminie kiksoz dan daraja Rasul sallallahu alayhi wa sallam? Allah dir, "Inna kafaynaka al-mustahzi'in." Allah inn fini reponn sa 1430 bann ane de sela, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn protez Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so loner ek so daraja. Me selman kan Lafrans, li atak loner, li atak le personaz de Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, se enn tes pou ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki zot pou fer? Ki zot pou fer? Sa se enn tes pou ummat. Sa pa diminie nanye dan daraja Rasulullah. Allah inn fini dir, "Wa rafa'na laka dhikrak." Allah inn elev le nom de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan dunya e dan akhira. Allah subhanahu wa ta'ala inn fini pirifie Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li fini dir, "Wa innaka la ala khuluqin azim." Allah subhanahu wa ta'ala inn elev daraja de Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Alor, seki Lafrans dir pa sanz nanye. Me seki Lafrans dir, li sanz kiksoz dan reaksion sa ummat la. Dan reaksion sa ummat la, eski nou pou aksepte? E konbien fwa finn ena li, konbien pei inn zwenn avek Lafrans dan lepase? E mem kan Lafrans ti fer li, bien non, dan abiz le personaz de nou Habib sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. E pourtan, tou bann pei arab ena relasion bilateral avek zot, ekonomik, alians militer, tousala avek sa bann pei la. E seki pli drol, ena boukou bann savan osi, zot atas zot avek sa bann pei la. Alor la, zot pou vinn dir, "Oh non, ou kone, pa ti bizin touye, ti bizin touye." La, nou rant dan deba, ti bizin touye, pa ti bizin touye la. Alor, nou, nou bizin zis debat, nou, mousalman, zis bizin debat li. Kan nou pou get Koran avek Sunna, nou pou kone ki Koran avek Sunna inn dir lor la. Alor, bann frer ek bann ser, pena personn ki pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Li ti sifi ki bann follower, li ti sifi ki bann swiver dan sa ummat la, si dime enn savan vinn divan ou, dir ou koumsa, sa bann la pa kontan Rasoul, ki ou dir li koumsa, ou enn manter, e pa kapav pran din avek enn manter, ou bizin dir li ki napa posib ki enn dimoun pa kontan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Wi, ou fason manifeste ou lamour dan sa fason la, e nou, nou fason manifeste nou lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pran depi nou leve ziska nou al dormi, 365 zour lor 365 zour. Alor, kan fet mama vini, nou tou dir, "Non, fet mama pa fer enn sel zour sa. Fet mama fer toulezour sa." Alor, nou osi, nou dir ki zot, zot pe selebre, zot pe manifeste zot lamour dan sa fason la, nou, nou manifeste nou lamour dan fason ki sahaba radiyallahu anhum ajma'in finn manifeste zot lamour, e nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki sa lamour ki nou ena pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gid nou, ki Allah gid nou, ki nou swiv sallallahu alayhi wa sallam dan nou iman, dan nou muamalat, tranzaksion, e dan nou ibadat. Nou fer ibadat ki li ansegn nou, e kouma li finn ansegn nou. Alor, ummat, li pou met sa dan so lavi, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn o sant de so lavi, a se moman la, sa Allah subhanahu wa ta'ala, li elev daraja nou ummat, e li tir nou depi dan sa dezoner, dan sa bases ki nou finn tonbe la. Wi, azordi, fer kouma dir Pakistan, li pe koup so relasion avek Lafrans. Ki pe koup relasion avek Pakistan akoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Dan to pei, gramatin tanto, to pe kas prinsip de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Si la Turquie pe koup so relasion avek Lafrans, alor, be dan Turquie, gramatin tanto, zot pe dir nou demokrasi, nou sekilaris, nou lalwa dimoun ki gouvern nou, lademokrasi ki gouvern nou, me sa se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so lansegnman. Alor, ki pli pir dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala? Ki pli pir dan lizie Allah subhanahu wa ta'ala? Mu'min ki li deles sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ou sa enn kafir ki abiz sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ki pli grav? Enn mousalman ki li, li amenn iman lor kitab wa sunna, answit li mars lor bann lansegnman ki ena dan kitab wa sunna, oubien enn kafir ki li mars lor kitab wa sunna? Ki pli grav dan konsiderasion Allah subhanahu wa ta'ala? E azordi, si Lafrans e bann lezot pei, zot ena le kilo pou zot atak personaz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se par bases ki nou, nou finn tonbe, lerla zot kapav fer sa. Sinon, zot pa ti pou kapav fer sa. Kouma mo dir dan khoutba azordi, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn pran enn larme pou li al atak Banu Qaynuqa, kan bannla inn abiz enn madam de sa oummat la dan lemarse, zot finn apiy lor so abaya e so linz inn sorti lor li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn enn leson afin ki zot napa re-esey tous arad, loner enn madam mousalman. Aster Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so nom pe et karikatirize, so nom pe et abize. Bann mousalman pe deside koup relasion, pa koup relasion. Bann mousalman, zot ant zot, lot pe vinn dir, to kone, nou pa touy barbar, pa barbar. Pe ou'nn gete Kitab wa Sunna ki'nn dir lor, kan enn dimoun li abiz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ou pe dir barbar, selwi ki'nn fer sa aksion de tiri la, apel sa barbar oubien pa apel sa barbar, nou bizin gete Kitab wa Sunna ki dir. Me dan Lil Moris, si bannla pe koz Pravind Jugnauth, landime, bannla pe dir ramase met dan prizon parski li'nn atak le Premie Minis. Ah, me dan prizon. Ah, pena liberte dexpresion, li la. Ah, me pe veye, NIU ek so intelizans, ek cyber section, pe veye mem gramatin tanto, kisannla ki pe dir kont gouvernman, lerla ramas bann dimoun la tou. Me lerla ki arive? Me kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki Allah finn anvoy kom rahmatul lil alamin, selwi ki Allah finn anvoy li pou tir limanite dan nwarte pou amenn ver lekleraz, kan bannla pe atak so personaz, alor nou, mousalman, nou, nou pe dir, mo krwar mo pou koup mo relasion bilateral, mo krwar mo pou fer, mo pou koup, nou pou koup, nou pou fer, nou pou pa aste prodwi franse. Me ki bizin pa aste prodwi franse? Koupe relasion, retourn bann lanbasader, ferme laport. E tou Franse ki pe travay kot nou, tire met deor. La nou gete, dan LOTAN, sorti dan LOTAN, bann pei mousalman ki ankor dan LOTAN, sorti dan LOTAN, bann ki ankor pe aste zarm avek li, aret aste zarm, bann ki ankor pe vann prodwi avek li, aret vande. Lerla nou pou trouv valer sa oummat la. Wi, sa bann ti badinaz la, me konbien bann ane pe kontigne sa? Ti koup enn ti muqata'a, vedir nou fer enn anbargo. Pa apel sa anbargo sa. Si nou, nou pa aste bann prodwi franse, si nou pa aste bann prodwi franse, fer kouma dir li 100 roupi. Si bann pei ferm laport konpletman, lerla li koz par miliar, lerla li fer lefe lor lekonomi franse. Si bann mousalman pa aste, pa fer, parski sa kas la nou fini pey sa. Kan dan sipermarse, nou pe devid nou bann shelf, be sa kas la nou fini peye, Lafrans inn fini pran sa. Non, bizin koupe, tou zafer bizin koupe. Lekonomi, relasion bilateral, kooperasion militer, ferme partou. E la nou gete. Anfin, ki nou pou fer? Nou tom, nou oummat, nou finn tom dan labases. E azordi, se pou sa ki sakenn pe gagn drwa, li pe gagn le kilo, li pe gagn le kouraz, ki pou fer, pou atak Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Me selman, kone ki dan sa oummat la, ankor ena bann vre zom, bann rijal, ki zot pa pou les sa arive, bi idnillahi azza wa jal. Konsernan nou leson, nou ti ariv ki Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala donn li de sign pou li al ver Firaoun, pou li al invit Firaoun ver din Allah subhanahu wa ta'ala, e anmemtan pou liber, nou pou trouv bann rezon ki fer Allah finn anvoy li dan bann fitir ayat, me touzour mo pe dir zot ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvoy Mousa alayhi salam pou li liber zanfan Banu Israil, zanfan de Israil, setadir zanfan de Yaqub alayhi salam, kont lesklavaz de Firaoun, kont dominasion de Firaoun, kont exploatasion de limanite ki Firaoun ti pe fer. Allah subhanahu wa ta'ala inn prepar Mousa alayhi salam, "Wastana'tuka li nafsi", atraver bann evennman ki Mousa alayhi salam finn traverse depi so nesans, sete enn preparasion ki Allah finn fer avek Mousa alayhi salam, afin ki li pou al fer sa gran mision ki Allah pou donn li kan li pou gagn verse. E la, inn ariv so ler, ki sa gran mision la, pou liber zanfan Israil, Banu Israil, sou lexploatasion, lesklavaz, dominasion, lopresion de Firaoun. Azordi, bann lotorite ki pe fer lopresion, dominasion, exploatasion, nou gagn bann dimoun ki abiy zot dan form de preser, da'i, pou vinn siport sa bann lafors la, sa bann lotorite la. E nou ena le toupe pou servi bann ayat Koran ek hadith pou siport sa pozision la. Ki kalite sa dunya la? Kot sa dunya la pe ale? Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvoy Mousa alayhi salam ver Firaoun, e Allah subhanahu wa ta'ala inn donn Mousa alayhi salam de sign, e Mousa alayhi salam, li demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, hein, ki dwa li demande, "Rabbi shrah li sadri", O Allah, ouver mo lapwatrinn, "wa yassir li amri", fasilit mo tas, "wahlul uqdatan min lisani", alor, larg sa ne ki ena dan mo lalang la. Alor, li ti ena enn sertenn difikilte pou li artikil so bann mo, alor, "yafqahu qawli", afin ki Mousa alayhi salam e so bann o kad, so bann advisor ki ti ena otour li, pou zot konpran mesaz ki Mousa alayhi salam pou vinn donn zot. Alor, e bannla ki'nn fer zot, bannla, "fattaba'u amra Fir'aun", bannla inn rezet mesaz de Mousa alayhi salam, zot finn swiv lord Fir'aun, "wa ma amru Fir'auna bi rashid", e Allah subhanahu wa ta'ala dir ki Fir'aun so din, Fir'aun so instriksion, Fir'aun so lord, li pa ti enn lord ki rashid, ki drwatir, sete legarman ki Fir'aun ti pe met so kominote, e li finn fer sa par lafreyer, li'nn fer zot gagn per, e anmemtan li'nn gard zot dan enn nivo dignorans, kot enn nivo lignorans, kot li kapav kontrol zot. "Fastakhaffa qawmahu", alor, li'nn fer zot per, anmemtan li'nn anpes zot reflesi, li'nn gard zot bet, afin ki li kapav, "fa ata'u", bannla obeir li. Alor, an arab dir, "Jawwi' kalbak yatba'ak." Alor, mwa mo dir, "Shabbi' kalbak yatba'ak." Dan ena pei, bannla gard bann dimoun la pov, e montre zot ki swadizan nou pe donn zot 1000 roupi kado sak mwa, afin ki dimoun la swiv li. E dan sertenn pei arab, bannla ou pena lakaz, mont so lakaz, savedir shabbi', vedir ranpli vant to lisien, li pou swiv twa. E ena sertenn, zot servi enn lot moto, se gard to lisien fin pou li swiv twa. Enn la jawwi' kalbak yatba'ak, enn la shabbi' kalbak yatba'ak. Alor, sa fason la ki bann lotorite opreser, bann tawarit, bann ki finn depas limit ki Allah finn mete, zot inn transgres tou bann limit e zot inn osi, zot inn transmet zot bann limit e osi, zot inn oule pran plas Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki zot met imanite dan zot lesklavaz pou zot servis. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li napa satisfe avek sa, parski Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kre enn insan pou li vinn enn serviter, enn esklav, zis pou li, e kan enn dimoun li vinn enn serviter pou Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, sa dimoun la, li gagn liberasion total de tout form desklavaz. Zot ekout Juma zordi, zot kapav gagn ti lide. Right. Pou azordi, Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu, li dir, "Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qawma zalimin." Alor, kan Allah subhanahu wa ta'ala, li finn apel Mousa alayhi salam, seki inportan isi, se li pe anvway Mousa alayhi salam ver enn qawm ki zalim, e le mo zalim isi, li vedir enn qawm ki kafir, ki pena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Ki sa qawm ki zalim la? Qawm Fir'aun, kominote de Fir'aun. Savedir Fir'aun e so bann o kad, e so bann advisor, e bann ki ti swiv Fir'aun osi, so popilasion. Mousa alayhi salam, ki li dir, "Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun." O Allah, mo per ki bannla demanti mo mesaz. "Wa yadiqu sadri", alor kan bannla pou demanti mo mesaz, sa pou fer mo lapwatrinn sere. "Wa la yantaliqu lisani", alor mo lalang, dayer nou aprann ki Mousa alayhi salam, li fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala dan ayat de soura Taha, kot li demann Allah subhanahu wa ta'ala pou ouver le ne ki ena dan so lalang. Savedir li ti ena enn problem dartikilasion. Lorizinn la, ena boukou explikasion ki li pa inportan pou nou, parski pena li dan Koran, dan Sunna, ki fer so lalang ti ena bann ne. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala dua dan soura Taha, ki, "Ya Rabbi, ishrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani", vedir larg bann ne ki ena dan mo lalang. Sa difikilte dartikilasion de mo e de fraz, fer li vinn fasil. Alor, isi osi, li redir ankor, "Wa la yantaliqu lisani." Alor, mo lisan, li pa, kouma dir, li salit, li pa salit, li pena intilaq, li pa pou sorti pou li kapav adres avek Mousa alayhi salam e so kominote, ki li dir, "Fa arsil ilayya Harun." "Fa arsil ila Harun." Alor, anvway Harun ansam avek mwa. Anvway Harun ansam avek mwa. La, li demann a ki nou, nou reflesi. Nou demann ki zafer? Nou reflesi dan Koran, kouma Koran ansegn nou enn zafer ki apel spesifisite. Ouswa nou kapav dir le profesionalism, ouswa nou kapav dir abilities, lezabilite, e nou kapav dir the right man in the right place. Mousa alayhi salam, li pa santi antan ki Kalimullah Azza wa Jal, Allah subhanahu wa ta'ala finn adres avek li, li pa gagn okenn mankman, okenn ego dan li pou li dir Allah subhanahu wa ta'ala, anvway Haroun, li tre elokan. Dan soura Al-Qasas, soura 28, Mousa alayhi salam, li readres avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, قال رب إني قتلت. Kifer Mousa alayhi salam, li pe per ki bann la demanti so parol, li touzour pe ena dan so forehead, dan so latet, ena sa evennman ki linn touy enn abitan de pep de Firaoun, avan li al dan Madian. Sa li ankor dan so zehn, fi zehni. Li ankor la devan li, kouma dir, sa evennman la pa'nn kit li. Alor, li kone ki linn touy enn dimoun, li ankor pe gagn sa traka ki bann la pou fer li rann sa kont la. Alor, li dir avek Rabbul Alamin, قال رب إني قتلت منهم نفسا. Li dir, "Oh Allah, mo'nn touy enn parmi zot." Savedir avan li al Madian, seki nou finn explike. فأخاف أن يقتلون. Li pe per ki bann la pou fer qisas. Lalwa di talion, alor pou touy li osi. وأخي هارون, savedir kan li pou al prezant mesaz ki Allah finn anvway li pou prezante devan Firaoun e so bann o kad e so bann advisor, li pe per ki bann la pou demanti li, e li pe osi per ki bann la pou touy li, akoz, kom lalwa di talion, e li osi pe gagn traka ki akoz so lalang ena bann ne, alor li pa pou kapav prezant mesaz ki Allah finn donn li a Firaoun e so mala'a, a Firaoun e Haman e Qaroun e, alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, e osi so bann advisors. Alor ki li dir, وأخي هارون هو أفصح مني لسانا. E mo frer Haroun, li pli ena lelokans. Ki pou fer alor? فأرسله معي ردءا. Rid'an vedir an arab awnan. Alor, avoy li avek mwa kom enn sipor. La, bann travayer islamik, bann aktivis, kot nou, enn bann dimoun, li vinn an piblik, li dir li pa bizin dayi li, li pa bizin dayi, dir dayi res lakaz. Mousa alayhi salam, Kalimullah Azza wa Jal, Mousa alayhi salam, Kalimullah Azza wa Jal, li pe rod sipor. Allah pe anvway li kom enn rasoul ver Firaoun, وملأه وقومه. Allah pe anvway Mousa alayhi salam ver Firaoun, ver so bann advisor, ver Qaroun wa Haman. Ki listwar, ki Koran inn mansionn zot nom, par sa kantite lopresion ki zot finn fer lor insan, lor Banu Israil. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe anvway Mousa alayhi salam, Mousa alayhi salam, li rekonet ki so frer pli elokan ki li, li pa santi okenn ego dan li, li dir, "Anvway mo frer awnan li." Nou, mousalman, nou, nek lager, nek divize, nek sakenn aktivis trouv dayi, dayi trouv moutawalli, moutawalli trouv dayi, dayi trouv aktivis, nek lager mem, bann ekonomis, bann edike, bann letre, bann profesionel dir dan masjid la, kan to ale koumsa, seki dan masjid dir, bann profesionel pa vinn ditou, savedir gramatin tanto, sakenn trouv bann exkiz, li rod bann exkiz pou li pa koopere pou din Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Selman met enn briani ou gete. Nek met enn briani, aktivis la vini, mousalman la vini, politisien la vini, moutawalli la vini, imam la vini, maulana vini, dayi la vini, profesionel vini, tou ansam manze, kontan, bien. Savedir, manze briani dan nou oummat ena pli lafors ki travay pou din. Parski seki manze briani kapav fer par koopere, par inir kominote, nou din pa pe kapav fer. Seki briani so pouvwar dan sa oummat la, manze so pouvwar, ena plis ki le pouvwar ki inir lor dibien, lor taqwa, lor bir, kouma Koran inn donn lord, وتعاونوا على البر والتقوى, koopere sur le bien, sur le taqwa. Kouma Koran inn dir, وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Allah ve dir, obeir Allah ek so Rasoul. ولا تنازعوا, ne vous divisionnez pas, ne vous divisez pas. فتفشلوا, zot pou fayir. وتذهب ريحكم, zot lafors pou afebli. واصبروا, ena lapasians, bizin ena lapasians pou kapav zwenn de bout de bann konfli. Pou kapav zwenn de bout de bann konfli dan lafami, ant frer, ant ser, ant komersan mizilman, ant imam, ant maulana, ant da'i, ant preser, ant aktivis, ant moutawalli, tou sa bann fourouk, tou sa bann divizion, sa bann lespas ki'nn kree, e Shaitan pe amize omilie la, li pa pou amenn nou ver okenn direksion. Li napa pou amenn nou ver okenn direksion. Alor, mwa mo res ebete, kouma briani ena lepouvwar zwenn tou sala ansam. Tou ansam. Tou jamaat, tou maulana, nek met enn briani, tou dimoun zwenn ansam. Me selman kan nou pe koz travay din, non. Wi, nou zwenn, alor, lot vini dir, fode pa nou koz akida pou nou inir. Ale, nou pa koz akida pou nou inir. Ok, tre bien. Nou koumans travay la. Kouma ariv enn pwin kote ena enn interseksion, kote ena enn interseksion, ena enn crossroad ant nou group ek oummat, nou donn lavantaz nou group. Me ki kalite kooperasion sa? Toultan, le gran serk, li bizin ena lavantaz de le peti serk. Savedir ki mo pe rod dir par sa, ena lindividi enn serk, so lafami serk nimero 2, so sosiete serk nimero 3, so pei serk nimero 4, e oummat serk nimero 5. Ki pli gro serk, se oummat. A sak fwa ki ena bann masaleh, bann benefits, bann vested interest ant oummat e nou group, nou bizin donn oummat. Ant oummat e nou pei, nou bizin donn oummat. Ant oummat e nou fami, nou bizin donn oummat. Ant oummat e nou individi, nou bizin donn oummat. Nou ki nou fer nou, nou mars ansam. Nou fer sanblan nou mars ansam. Gramatin tanto nou dir, pa bizin lager, nou pa bizin lager, nou pa bizin koz akida, pa bizin koz Miladoun Nabi, pa bizin koz sa, pa bizin koz sa. Selman alinteryer, tan ki nou kapav, nou pike bann frer la, dan bann jalsa sekre, bann secret sitting ki nou fer la, nou kontign sakenn pik so frer so ledo. Me divan dimoun, nou pa anvi montre nou, nou pa kontan lager, nou, nou pa kontan divizion, nou. Kouma nou pou kone ki ena ipokrizi tou sa bann dialog la? Enn fwa ki ena enn lavantaz ant nou group ek oummat, nou donn lavantaz nou group lor lavantaz oummat. Alor, si nou kontign koumsa, nou pou disoud dan dilo, pou ena zis nom, pa pou ena lekor, pa pou ena rouh, nanye. Nou kontign koumsa. Par kont, seki nou bizin fer, a sak fwa ki ena enn aksion, kot se albir wa taqwa, se dibien e lapiete, e dibien e taqwa, mousalman wajib lor li pou li partisip dan sa travay la. Mem si sa travay la, li kont so prop personalite, li kont so fami, li kont so group, li kont so madhab, li kont so pei, e li kont so jamaat, e li kont so lavantaz personel, parski isi, se din Allah subhanahu wa ta'ala, isi se lavantaz pou oummat Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Alor, Mousa alayhi salam, li pena okenn lanbara, li pena okenn konplex d'inferiorite pou ki li dir Allah subhanahu wa ta'ala, antan ki Kalimullah azza wa jal, li dir, subhanallah, li dir avek Rabbul Alamin, jalla jalaluhu, alaykum salam, ki li dir Rabbul Alamin, jalla jalaluhu, أرسل، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي ردءا يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Alor, anvway ansam avek mwa Haroun, parski li pli elokan. Alor, kan li pou pli elokan, bann Firaoun pa pou ena eskiz pou demanti parol Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Mwa isi, mo abitie tir sa ayat Koran la pou montre la spesifisite, la spesialite ki finn ansegne par Koran, ki the right man in the right place, finn et ansegne administrativman, management wise, dan Koran ek dan Sunna. Sa, inshallah, dan enn jouma oubien dan enn explikasion, nou pou explik management atraver Koran avek Sunna. Alor, Mousa alayhi salam, li finn demann led avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala enn reket, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway Haroun avek li, afin ki Haroun, li pas mesaz la pou ki Firaoun napa gagn okenn exkiz, li dir, "Mo pa'nn konpran." Mousa alayhi salam, li ankor pe dir, "Inni akhafu an yukadhibun." Savedir, li per ki bann la rezet so parol. Alor, se pou sa ki li demann Allah subhanahu wa ta'ala dua, pou ki Allah subhanahu wa ta'ala anvway Haroun avek li. Allah subhanahu wa ta'ala reponn Mousa alayhi salam, "Kalla, me non. Fadhhaba bi ayatina." Zot toulede, ale, inn aksepte so dua. "Qad utita su'laka ya Mousa." Dan enn lot ayat Koran, Allah subhanahu wa ta'ala inn reponn sa reket ki Mousa alayhi salam inn fer, setadir pou anvway so frer avek li. Aster Allah pe adres avek zot toulede, li dir, "Fadhhaba," ale zot toulede, "bi ayatina," avek nou bann verse. Al ver Mousa alayhi salam. "Inna ma'akum mustami'un," e nou ansam avek zot, من قوم فرعون، ما يقولون لكم ويجيبونكم. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki mo ansam avek zot, e mo pe ekout bien ki bannla pe dir, ki zot pe dir bannla, e ki bannla pe reponn. Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura Shu'ara, li dir, سنشد عضدك, setadir nou pou siport twa, par anvway to frer avek twa, ونجعل لكما سلطانا, e zot pou ena prev, zot pou ena lafors par sa bann sign ki mo'nn donn zot la, Allah pou donn zot enn hujja kler ki bannla pa pou kapav reponn kan zot pou prezant sa bann ayat, sa bann sign ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvwaye avek Mousa alayhis salam ansam avek Haroun. Sa per ki Mousa alayhis salam ti dir, رب إني أخاف أن يقتلني, ou sa, إني قتلت نفسا, mo pe per bannla, أن يقتلون, ki bannla touy mwa, Rabbul Alamin, li reponn sa konplint de Mousa alayhis salam la, sa statement de Mousa alayhis salam, li dir, فلا يصلون إليكما. Bannla pa pou resi vinn tous zot. فرعون وقومه. بآياتنا, e atraver nou bann sign, أنتما ومن اتبعكما الغالبون. Li demann ki nou reflesi lor sa ayat la. Alor, kan bannla zot, avek sa bann sign ki Allah finn donn zot la, Allah pe dir zot, e bann ki pou swiv zot osi, Allah pou donn zot viktwar, zot pou viktorie. Alor, kan enn dimoun, li swiv Kitab wa Sunna dan so integralite, li bizin ena lapasians, li bizin ena konesans, li bizin ena laperseverans, li bizin ena konviksion lor promes Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, li pe dir Mousa alayhis salam e Haroun, e selwi ki pou swiv zot, ومن اتبعكما الغالبون, zot pou viktorie, zot e bann ki swiv zot. Bann ki swiv zot la, se Banu Israil. E viktorie la, nou pou trouve pli tar ki Allah subhanahu wa ta'ala, Jalla Jalaluhu, li pou ouver lamer, Mousa alayhis salam ek Haroun, e bann ki inn amenn iman lor Mousa alayhis salam, inn kit Firaoun, zot pou traverse, e Firaoun e so pep, e so bann notorie ki ena avek li, e so bann o grade, bannla zot pou nwaye. Alor, nou ariv la, inshallah, semenn prosenn, nou pou trouv ki Mousa alayhis salam aster, li pou al koumans adres avek Firaoun, kouma li pou adres avek li, ki li pou dir li, ki mision ki Allah finn donn li, nou pou trouv sa, inshallah, semenn prosenn. Nou fer dwa avek Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu ki donn nou tawfiq, e donn nou tawfiq pou nou pa vinn enn sours de fitna pou sa ummat la, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li servi nou pou elev so parol partou kot nou ete. Enn mousalman, li koumsi lapli, kot enn lapli ki fruitful, kot li ale, so lapli, li benefisie bann later, li benefisie bann plant, li benefisie bann dimoun, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn enn laport ki ouver dibien e enn lakle ki ferm lemal pou insan, e ki Rabbul Alamin zame pa servi nou lame ek nou labous pou nou fer ditor a enn mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn tou bann mousalman, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avek sa ferver ki zot pe selebre Yawmun Nabi la, li diriz sa lafors la ver swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, afin ki nou sorti dan sa bases e dan sa zilla, dan sa dezoner ki sa kominote la finn tonbe azordi, ki ninport kisannla nek vini, pe atak nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e nou pa pe kapav aret sa. Inn ariv 20 an, 30 an, sa pe kontigne. Dan lepase osi, inn kontigne Denmark, fini Denmark, lot pei, Lafrans, inn deza fer li 3 an de sela. Dayer, set fwa si, sete kan le ka pou et prezante dan lakour ki bannla inn repet sa bann karikatir ki ti ena 3 an de sela la. Savedir, zot inn residive ankor. Setadir ki aksion ki kominote ti pran 3 an de sela, pa'nn fer okenn lefe, e la, Angleter osi, li finn atas li avek Lafrans, li pe defann Lafrans. Alor, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Rabbul Alamin, li met sunna dan nou lavi, koumsa kan nou met sunna dan nou lavi, nou pou kone kouma bizin fer pou ki nou aret sa bann abiz ki bannla fer lor nou Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala, li met lamour Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan nou leker, e anmemtan li donn nou tawfik pou swiv sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki nou viv dan dunya lor so sunna, nou mor lor so sunna, e dan akhirat, dan hashar, nou lev sou pavion de nou Habib sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik pou nou gagn shafaat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan mahshar. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inshallah, merkredi, nou pe koumans enn kour dan Masjid Nour Islam, kot nou pou explik parkour insan, se enn preparasion de enn formasion konplet pou enn mousalman ki nou'nn deza fer li lor live. La, mo'nn update sa leson la, parski la, seki nou pe oule ki bann frer, bann ser ki pran sa leson la, kan zot pran sa leson la, zot ena ase bagaz pou zot kapav form bann dimoun, kan zot fer leson, bann ser, bann frer ki pe fer leson, bann aktivis, zot gagn ase bagaz pou zot kapav fer da'wa ila Allahi Azza wa Jal, li pou, inshallah, ase sifi kom bann tools pou zot servi antan ki enn preser, pou zot kapav invit bann dimoun ver Allah Subhanahu wa Ta'ala, tir bann dimoun dan nwarte, dan zulumat, amenn zot ver lekleraz par permision Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu. Li pou sak merkredi dan Masjid Nour Islam. E kan kour la termine, nou pou fer enn ti quiz, answit nou pou esey fer partaz bann kado, inshallah. E zedi, se enn kour dan Lenor, Masjid Al-Muttaqi, Plaine des Papayes, kot nou pou fer enn kour de kat sesion lor leson krisial ki tou mousalman bizin kone, se bann informasion ki tou mousalman oblize kone, nou pou explik sa dan kat sesion, e li pou terminn par enn ti quiz, e nou pou fer zefor, inshallah, mo pa promet zot, me nou pou fer zefor, inshallah, ki nou kapav prezant inpe pri pou bann dimoun ki, parski isi osi parey, mo pou esey fer zefor dan enn form de training, dan enn form de lantrennman ki bann dimoun gagne. Enn dimoun rant dan din, li kapav okip enn ser ki rant dan din, enn frer ki rant dan din, li donn li sa bann baz neseser ki sak mousalman bizin kone, oubien enn dimoun fer tawba, kot li pou ale? Enn dimoun fer tawba, kot li al aprann? Li al aprann lor Facebook? Non. Alor, dan sa kour leson krisial la, li sifi pou nou kapav form enn dimoun ki pe koumans aprann, li gagn baz sir ki li kapav met konesans sir sa, inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanakallah wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.